فإلينا مرجعهم ثم الله شهيد على ما يفعلون. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bu bayramların bize katacağı bir başka husus, özellikle fakirlerle zenginlerin arasındaki uçurumun derinleşmemesine bir vesile kılmaktır. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا. وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. وقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين. ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Mübarek üç aylar hangileridir? Recep, Şaban, Ramazan. Peki bu mübarek üç aylar içerisinde hangi kandiller var? Miraç kandili, Berat kandili, Kadir gecesi. Mübarek kandilleri ve üç ayları gereği gibi idrak edebiliyor muyuz? Ne yazık ki edemiyoruz. Çünkü dünya malına çok tamah ettiğimizden dolayı edemiyoruz diyebiliriz. Yani inşallah edeceğiz. Edeceğiz diyoruz, inşallah diyoruz. Yani gece namazlarına önem vermemiz lazım. Daha çok yardımsever olmamız lazım. İbadetlerimizi çoğaltmamız lazım. Haftanın hangi günlerinde oruç tutmak sünnettir? Pazartesi, perşembe günü oruç tutmak sünnettir. Resulullah Aleyhisselam'ın sünnetidir. Biz de tutarsak inşallah o sevaba nail olacağız. Recebe, Şaban'a, Ramazan'a. Mehe mübarek yani. Nava van mehê mübarek de kîjan roj xêr in? Sê rojê xêr tê de hene. Regaîb gecesi heye û Qadir gecesi heye û Rad gecesi heye. Yanî di nava vêya sê meha de em gerek em çi bikin? Misliman gerek çi bikin? Gereke em çi bikin? Gereke em xêra bikin, gereke em sineta bikin, gereke em heqî û edaletê bêjin, gereke divê bi her sê meh mecbûrî yanî tê de bişixulin yanî ji bo Îslamê Quranê bixebitin. Di heftiyê de kîjan roj merev rojî bigire sinet e? Vêga roja pêşembê bigire û duşembê. Nî sinetê pêxember in gereke vê wextê ku va bigire ev xêra we her bêhtir e ji va rojê ji va rojê te. Mübarek üç aylar Recep, Şaban ve Ramazan ayları olarak biliyoruz ki Allah katında değerleri çok yüksektir. Allahu Teala'nın ümmete bahşettiği aylardır bunlar. Bu mübarek üç aylarda hangi kandiller var? Şey vardır, Kadir Gecesi vardır, Beraat Kandili vardır ve ve Miraç vardır. Yani şöyle desek yani genel olarak yani elhamdülillah yani toplumumuzda bunları idrak eden insanlar da çok vardır. Ama İslam'dan uzak olduğumuzdan dolayı gerçekten gereği gibi belki de yerine getiremiyoruz. Zaten bunun ezikliğini de yaşıyoruz toplum olarak. Toplum olarak gerçekten bunun ezikliği altındayız biz. Biz Müslümanlar olarak yani ben şu görüşe, şu kanaata varıyorum ki bizler okuyarak ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetini uygulayarak ancak bunları idrak edebiliriz. Bizlerin İslam'dan uzak olmasından kaynaklanan bu eziklik vardır. Eğer bizler Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bize bıraktığı mirasa sahip çıkarsak ve Kur'an ışığında hareket edersek inşallah toplum olarak, millet olarak da daha üst seviyelere çıkabiliyoruz. Peki haftanın hangi günlerinde oruç tutmak sünnettir? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle diyor, diyor ben benim amellerim Allah'a ulaştığı günlerde oruçlu olmayı çok isterim ve bunlar pazartesi, perşembe olarak biliyoruz. Ev mübarek sê meh kîjan e? Receb e, Şaban e û Remezan e. Ev her sê mehê hanin sê mehê rojiyê ne. Yanî kî bigire wê bigire Remezan ferz e. Feqet her sê mehê din han her du mehê din han kî bigire xêr e kî negire ne xêr e. Û di van her sê meha de Beraat Qandîlî heye û ew Mîraç Qandîlî heye. Qadîr erê Qadîr Qadîr Gecesi ji xwe dewamlî ew dikin û mê bi mubarek in. Müslüman em va rojê mubarek bi heqî em tîne cî? Na. Bi heqî bi heqî em nayêne cî. Yanî wextê ku em bi heqî bînine cî gelek yanî baweriya me heye bi hemî tiştî bi Xwedê, bi Resûlê, bi hemî tiştî baweriya me heye. Feqet hemî tiştî em nayên. Wextê ku em hemî tiştî li goriya îslamiyetê bikin ji xwe înşellah em ceheneme nabînin. Yani em misilman olarak em ceheneme nabînin. Ne mutlu ji me re ku em ji ummeta pêxember in û em em ji vê ummeta temîz in. Baweriya me bi Xwedê heye, Qur'ana heye, bi Resûlê heye, bi kitabê heye, bi tûrê pêxembera heye. Em di van sê meha de xêr û xêrat bikin, limêj bikin, rojî bigirin. Ez ji te re bêjim feqîr fuqare bin destê xwe ser wan dirêj bikin, zekatê xwe bi temamî bidin. Ez ji te re bêjim wan ew nekin yanî wan mexdûr nekin û gelek li feqîr fuqara binêrin, li yetîma binêrin. Ez ji te re bêjim yardim bikin, gelek wan ew nekin û ji îslamê dînê îslamê jî çi ser me ferz kiribe gelek em wan bînin cî. Di nava heftiyê de kîjan roj rojê meriv dikare sunet bikire, sunet rojê sunet bikire? Rojê duşeme, pênşeme, pênşeme ew di heftiyê de yanî wê heftiyê de wan her du roja mirov bigire û ka wê heftiyê tev mirov girtibe. Ev mubarek sêmeh kîjan in berî behsa? Walla mubarek sêmeh ê bes ê Şaban e, Remezan, Receb ev mubarek in. Di nava van mubarek sêmaha de kîjan qendîl hene? Ê Mîrac e û ê Geyib e û Qedîr. Peki em Müslüman em van sê meha û van qendîla bi heqî em tîne ci? Xwedê hinek bi heqî tînin hinek bi heqî naynin. Yani mesela van sê meha de çi bikin çawa bikin? Heta ji mirov mirov çavê mirov birayê mirov bin hevalê mirov bin. Ji xwe ev en önemli ev insanetî hebe ji xwe ev e. İbadeta Xwedê Teala ji xwe insanetiya te hebe ibadeta Xwedê Teala jî tê. İnsanetiya mirov tune be ji xwe her tiştê mirov boş e. Yani gerek ewil şey ez hevalê xwe meyzênim. Ez dora xwe şewra xwe meyzênim. Dilê min xweş be. Dilê min paqij be. Müslümantiya mirov jî ji xwe ibadet ibadeta Xwedê Teala ye. Mêja xwe mirov bike, sedeqa xwe, zekata xwe heto bike tamam. Di hefteyê de du heb rojî tê kirin. Ev van roj kîjan in? Duşemba, pêncşemba ew sunnet e. Mübarek üç aylar Recep ayı, Şaban ayı yani Ramazan-ı Şerif'in müjdesidir yani ya. Peki bu mübarek üç aylar içerisinde hangi hayırlı günler, kandiller vardır? Miraç gecesi var. Yani Berat gecesi vardır. Yani bunlardır yani. Kadir gecesi o Ramazan-ı Şerif'in yani içinde yer alıyor. Mübarek kandilleri ve üç ayları gereği gibi idrak edebiliyor muyuz? Yani maalesef yani tam hakkını veremiyoruz. Yani kandillerde yani o günlerde yani bol bol Kur'an-ı Kerim okunmalı, dua etmeli, ibadet etmeli. Yani bu şekilde yani Allah'ı anmalı. Yani Müslümanlara yani tüm dünya Müslümanlara, esaret altındaki Müslümanlara yani dua etmeli. Peki Davudi oruç nedir? Davudi oruç Hazreti Davud'un sünnetidir. Evet. Yani o bir gün oruç tutar, bir gün yerdi. Peki haftanın hangi günlerinde oruç tutmak sünnettir? Haftanın mesela pazartesi ve perşembe günleri yani Peygamber Efendimizin sünnetidir. Bu günlerde yani oruç tutmak gerekir. Mübarek üç aylar hangileridir? Recep, Şaban, Ramazan. Bunlar nedir? Bunlar mübarek günlerdir. Mübarek üç aylardır aynı zamanda. Aylar içerisinde hangi kandiller var? Berat Kandili, Miraç Kandili ve Kadir Gecesi olmak üzere. Bunlar bütün Müslüman aleminden en mübarek günleri sayılmaktadır. Peki mübarek kandilleri ve üç ayları gereği gibi idrak edebiliyor muyuz? Günümüzde yani bölge olarak ben tahmin ediyorum %90 oranında bir itaatkarlık vardır. Çünkü hepimiz Müslüman olduğumuza göre yani bu konuda ne benim ne de diğer vatandaşların bence şüphesi yoktur. Evet. Yani Müslümanlar peki bugün de bu ay içerisinde, bu aylar içerisinde neler yapmalıdır sizce? Neler yapmalı? Yani aslına bakarsanız sımsıkı dinimize sarılmamız lazım. Çünkü Müslümanlık kolay değil. Herkese nasip de olmuyor. Bize nasip olduğu için yani bu dini günlerde mümkün mertebe dini vacibelerin daha fazlasını yapmamız gerekiyor. Peki haftanın hangi günlerinde oruç tutmak sünnettir? Pazartesi, perşembe. Oruç tutmak sünnet olduğuna dair büyük rivayetler vardır. Mübarek üç aylar hangileridir? Recep, Şaban, Ramazan. Bunlar mübarek üç aylardır, evet. Peki bu mübarek üç aylar içerisinde hangi kandiller var? Regaib kandili var, Berat kandili, bir de Leyla Kadir gecesi. Peki bu mübarek üç aylar ve kandilleri biz gereği gibi idrak edebiliyor muyuz? Maalesef edemiyoruz, yok. Peki sebebi nedir? Sebebi işte dünya malına herkes düşmüş, gidiyor. Nereye gidiyor ben de bilmiyorum. Yani dünya malına tapıp gidiyoruz yani. Ya, o bir tarafı düşünmüyoruz. Düşünmek lazım ama düşünmüyoruz maalesef. Bol bol ibadet etmeleridir, namaz kılmalarıdır, oruç tutmalarıdır. Bunları yapmamız lazım maalesef. Fazla yapmıyoruz yani. Evet. Peki haftanın hangi günlerinde oruç tutmak sünnettir? Pazartesi, perşembe günü tutmamız lazım. Sünnettir, evet.